No peb tab tom mus caij tus ntaiv fais fab na. Caij tus ntaiv fais fab yuav mus tim dav hlau, yuav mus rau Thaib teb na hnub no. Ces peb yuav mus rau Thaib teb. Hnub no peb los txog ntawm qhov tsua na. Hmoob no tseem tshuav Hmoob nyob qhov tsua thiab. Tiam sis Hmoob nyob tsawg tsawg lawm. รถของเขาไป แต่ว่าเราไปขอเนี่ยเขาไม่ใช้ มันเยอะ มันร่วงทิ้งไป ใช่ไหม แต่ไปเผาเขาไม่ได้ ไม่ต้องระวังนะ ของเขาจะไปยุ่งไม่ได้ Ces kuv los hlawv yog qhov tsua zoo li no lawm xwb, tshuav Hmoob qho yim haj tseem nyob ntawm no thiab. Ces tshuav cov hauj sam lawv tuaj tu lawv tej hauv paus xyoob hauv paus ntoo, lawv tej hav txiv maj phaub nyob rau ntawm no. Muaj plaub yig nyob rau txoj kev no rau nrad, lawv kuj nyob tag siab lug thiab. Txog qhov no sov kawg nkaus li na. Sov kawg. Peb mam los. Lawv nyob 800 xwb mloog nkauj thiab kho siab. No tshuaj mus li. No yog mas phaub, Hmoob mus lawm tas mas loj na cov no. Thaum Hmoob nyob mus tej no, av daj rhwb rhuv, Hmoob khiav, me nyuam Hmoob khiav rwv zwm tej no nroj hlob tsis taus li, tab sis tam sim no tsis muaj Hmoob lawm ces lawv cog mas phaub twb luaj no tas na, txij nthab txij tsev. Koj niam cov nus Hmoob Tsab los? Cov Hmoob Tsab nyob tim Fab Kis os. Nyob Fab Kis ces yog peb cov Hmoob Nab Nyos xwb ne yog? Hmoob Nab Nyos mas. Nab Nyos, Hmoob Khej Ob na. Hmoob Tsab los yog? Peb yog cov Khej Ob los mas. Hmoob Tsab. Tub, peb txiv yawg ua Zoov Tshau Tsab no na. Tus txiv ua Hauj no na. Tiam sis wb twb sib nrauj yog wb yug tau peb tug tub. Kuv me nyuam tus hlob no nws nyob hos, ob tug tub coj nrog kuv, lawv mus Mes Kas. Ob tug tub yog nrog kuv niam nrog kuv Mes Kas lawm. Tus txiv nws nyob pem Looj Xaj, peb txiv yawg lawv tsis mus Mes Kas, lawv txiv nyob pem, nyob pem Looj Xaj. Ces koj ua no koj post es koj muag hauv Facebook los? Kuv muag hauv Facebook los muag ntawm no, muaj Hmoob Mes Kas los kuj muaj no, Hmoob Mes Kas, Hmoob Nplog kuj tuaj yuav, Hmoob Thaib kuj yuav li. Ua cas nej ho tsis mus Mes Kas no? Txiv hub sam es peb poob npe. Poob dej lawm. Cov no yog cov hauv Vaj Loog Tsua zoo zoo na. Ib sab niam ib sab txiv lub no mas ua pov koom zoo thiab lub noom meb no yom. Cov no nws tsis muaj ntau li lwm yam os. Cov no ces muaj ib lub 1500 tiam sis yog nej los txog kuv no ces muaj ib lub 1000 rau nej xwb. Tiam sis cov no mas yog cov es loom meb loom phob hauv vaj loog tsua no. Cov zoo zoo es tseem tseem na. Cov no mas coj ua luag mas zoo zoo qha nam Hmoob Nplog. Nyob puag Ub Duas Xais tseem tuaj yuav. Es nws tsis muaj ntau, nws muaj tiam sis nws muaj lwm yam mlos lawm. Cov nplhaib kawg ib lub 100 nplhaib loom phaub dab no. Yuav nyab neb yuav kuv ib lub kib npuj npaim no coj mos. Mas ib lub 4000 npaum os. Ces Hmoob Mes Kas twb coo os aub no na. Lub no nws muab pob txha ntxhw txua ua daim hauv dawb dawb no, yog pob txha ntxhw. Ces nws zoo zoo ib yam kuv lub no lawm, kuv lub no kuj ob daim, daim no kuj ua pob txha ntxhw. Tiam sis nws zov koj lub vaj lub tsev ua rau koj muaj hwj chim, ua lag ua luam koj muaj khoom ua luag lawv nyiam nyiam yus. Ces cov no ces yog cov kib loom phaub vaj loog tsua, neeg muab yuav tas tshuav ob peb lub xwb yom. Kuv tsis khoom los nyob muag ces kuv hauj lwm ntau ntau ces kuv tsis khoom los nyob muag ces ib ua yam ua yam no ces kuv tsis tau khoom los nyob muag. Koj yog Hmoob me ces lees los? Xav tias mus tas Meskas tseem tshuav koj nyob teb chaws vaj loog tsua los? Ib lub 100. Kuv ces kuv twb tsis laib tuaj ne, kuv twb poob npe ne. Qhov lub plhos koj mas nws zoo pov khoom thiab, zoo ua lag luam thiab. Yog lub zoo ua pov khoom, koj yuav coj cov zoo nraug xwb yom. Lub pob zeb ntoo no, lub ko yog plhos kuj ua pov hum ib yam thiab. Zoov Tshaus Tsab no puas yog nej txiv yawg na yom? Zoov Tshaus Tsab. Peb txiv yawg mas yog Zoov Tshaus Tsab, ho peb yawg mas hu ua dab tsi yawg Tswb dab tsi no na. Tej zaum yog txiv Nkaj Zeb lawv pab ntawd lawm, lawv pab ntawd mas tib tse neeg mas coj mus ces txiv Nkaj Zeb yuav paub xwb. Paub kawg, yog peb cov txiv ntxawm. Yog pab ntawd, pab ntawd lawm. Twb muaj ib tug tub hu Zoov Tshaus no, yog tus ntawd mas ho hluas ne, ho Meskas ne. Mas noog tus Zoov Tshaus laus lawm, txiv Nkaj yuav paub xwb. Ces neb yog dab ntsaim cov dab laug kiag los puas yog? Tus no ces tub tus dab laug niam txiv yuav ob plab kiag, peb yog ib co kwv tij thiab. Es tim Fab Kis tuaj tuaj Hmoob peb cov, neb nyob Fab Kis los nyob Meskas lawm? Nyob Fab Kis. Nej nyob, nej tsis nyob tim Ncis Yas los? Wb tus muam lawv mas lawv nyob Ncis Yas. Tid peb kuj muaj kwv tij nyob tid thiab. Muaj kawg, wb tus muam yog peb tus yawm tij ua Txoos Xeeb no na. Txoos Xeeb Thoj na, cov thaum ub nrog kwv tij tuaj Meskas. Cov koj mas nyob Ncis Yas, cov koj yog wb tus muam tus yawm yij, kuj yog peb txiv peb niam pog cov nus tiag thiab cov me nyuam thiab no na. Hmoob Nplog los lawv tseem yuav plaub lub los muab tsa kuv saib zog. Coj mus dai hauv tsheb. Kuv thaij cia, coj mus pub hluas nkauj mas tsis txog tim tsev mas na, mas hlais. Cov hluas nkauj no mas mus zaum kiag puag tom npoo tsua mas kuj txaus ntshai kawg thiab. Kiag ntawm ko taw ces dua ntais puag hauv, pom ntsis ntoo twb tuaj tsis tshwm saum no na. Cov nroj pom ntawm no mas cov nroj tuaj ntawm kev pob zeb xwb os, ho cov ntsis ntoo tuaj av puag hauv. Puag hauv. Tob tiag tiag. Toj roob hauv pes zoo nkauj tiag tiag, teb chaws no tham mas xaj npav nas. Los ib tug zuj zus puag saum los na. No yog tus taj taj na. Xyoo no xyoob mos raj yom, xyoo no yom. Xyoob mos raj los xyoob mab hiab na. Mos raj ho. Mos raj. Tej no ces dej ntws yaws ntawm tej npoo tsua no. Dej ntws nto na. Ntxim tias muab cug haus tej zaum yuav qab kawg thiab. Dej tham mas xaj. No yog dej, dej poob saum uas tw tsua los na. Nrab hmab nreeg niab no hauv ib nta tsua no. Ces lawv kuj ua txoj kev mus no ntub ntsuav li os. Dej poob poob saum npoo tsua los ces ntub ntsuav li no. Tab sis cov dej no ntub teb chaws no, dej ntub yus tsis hnov txias. Thaum ub mas tej no mas yog sai tej chaw nyob xwb os. Ces tib neeg tuaj muab txeeb tas ces sai khiav lawm. Sai khiav ces tsis muaj sai na. Ces lawv tuaj koj xi mas me ntsis kom tiag kom neeg zoo ncig xwb. Tej pas no yog lawv txheem kom tsua txhob vau no na. Lawv kev cai txheem kom tsua txhob vau kom, txheem lub tsua kom tsua nyob ruaj nreb, av nyob ruaj nrees, kom tsua ruaj mus ib txhiab, av ruaj mus ib txhis. Pas txheem pob tsuas mas ua ib xyu ib xyu li no los. Pais pais li, pais dai. Saum no yog lub qab tsuas kiag los, lub qab tsuas kiag. Tej no yog hauj sam tsis tuaj peev dab qhuas ces ntshe, tej no ntshe thaum ub ntshe yeej muaj dab na. Tab sis hauj sam tuaj teev dab qhuas tuaj teev hawm lawm ces kuj neeg kuj tuaj tsis muaj dab tsi thiab. Tab sis lub pob tsuas no mas nyob ntawm no mas tseev nag los lub tsis ntub. Ua cas ib co phaj phub thaj caub uas lawv ua cov duab tseg nyob rau ntawm no. Phaj phub thaj caub pes tsawg oo na? Xya xwb, xya oo xwb. Ces oo na. Koj suav mas, suav cov zaum suav xwb mas. Tej no yog hauv qab taw tsua, hauv qab tsua na, dej poob saum tsua los tij tauj tij tauj na. Mas nyob hauv no mas muaj nroj tsuag fab hnyo. Yav ntuj thaum ub yog neeg tsis tuaj tuaj no tej no ntshe muaj nraj yig lau tsaw, muaj nploos tej, tab sis neeg tuaj tuaj ces tej yam tsiaj ntawd khiav tas lawv tsis nyob lawm. Hnyav, puas hnyav? Yog twg ko kuv mam nqa tsheb tuaj pab nej os. Nej hu cas no tsob no? Qos zaj. Tsis qos tav tauj los? Tsob no ne? Mas kas npub. Mas kas npub. Yog mas toob, mas kas npub tsob no. Tus rhiab muag kuj mus tsis tau thiab, ob ruam tod xwb. Qhov no yog iav, qhov no iav hauv na. Ces tus choj iav na, choj iav ua ib nyuag toom xwb, ib nyuag toom choj ncig li 5 mev, ces rov qab pem xwb tab sis kuj rhiab muag txaus nkaus thiab. Sab no ces yog sab ntsia nkaus Nab Khoom sab tid. Tuaj ib tug yawg Nyij Pooj rau hauv txog pem thiab. Cua tuaj ntxub ntxiag, tej me nroj tsuag mas nws co zom zaws kho siab kawg nkaus li lawm rooj teb no. Peb yuav rov qab mus rau Fab Kis teb, tuaj ncig nroj tsuag ib lwm li no, ces peb ho rov qab mus lawm ib xyoos mas rov qab tau tuaj dua. Yuav ncaim lub teb chaws, ncaim tej me nroj tsuag uas zoo ntsuab xiab no. Cov me phooj ywg nyob sab ntuj tim ub uas nej tsis tau tuaj rau teb chaws tim no, lam saib kuv tej nroj tsuag no na. Saib kuv tej nroj tsuag no thiaj yog nroj tsuag sab ntuj qub qab peb lub teb chaws, peb tej nroj tej tsuag nws zoo txawv nroj tsuag Amelikas Fab Kis tag nrho. Kho siab kawg nkaus li os. Hnub no yog peb tuaj ncig ua si ces thiaj thaij tej tham mas xaj tham mas xaj rau sawv daws tau saib. Tshooj YouTube Nraug Kaum Zuag, nej mus saib tau na. Ntawm no yog tus choj lawv ua, yog nej mus txog saud lawm, saib hauv kuj rhiab muag kawg nkaus thiab muaj ib co mus tsis tau. Toj ncaim soob os, phaj toj ncaim soob, tawg phaj xiav zoo nkauj tshaj plaws na. Yog qhia cov paj tso, paj tawg tau zoo nkauj kawg nkaus na. No mas Thaib mas lawv nyiam zaj li, lawv muab zaj coj los ua qauv kaw hauv tub, tub iav. No yog lub hav zoov uas lawv txwv tsis pub ua teb na, nyob rau Loom Xam, txoj kev Loom Xam mus rau Tshoom Phes. Ces lub hav zoov no mas loj kawg nkaus, muaj npua teb dais kauv mos lwj nyob hauv no, muaj liab muaj cuam nas hooj twm. Hluas nkauj nrad, Ces yog peb mus, yog peb mus Xias Mais xwb ces tag kis twb mus li na, mus Xias Mais li na. Ces txog pem ces ib hmos xwb ces li. Ces kuj koj los li. Ntuj los nag kawg kiag na, nyob teb chaws Thaib tam sim no lub sij hawm no tsis zoo tawm mus qhov twg kiag li os. Lawv chaw nqus dej na, nqus dej cov dej nyab rau hauv lawv cov thoj hauv moos lawm ces lawv yuav tsum muab nqus tawm siv lub tshuab no nqus dej tawm pov tseg. Ces tuaj thaij duab mus mus los los tab sis qhov no yog qhov deb puag nram ub ces peb, hnub no peb tuaj qhov deb tshaj plaws na, yeej zoo ib yam li qhov pem xwb. Yeej muaj nkoj hauv dej sab saum no ces lawv yeej pua zoo li no thoob plaws. No mas dhau cov tab laj lawv muag, muag tshuaj muag nyiaj muag kub muag khaub ncaws tag tuaj puag nram no lawm. Lawv nqus dej tawm na, nqus dej hauv moos tawm na, tsam nyab hauv nroog thiab. Ces yog dej tuaj phwj tuaj siab tshaj no ces yog nyab hauv nroog ces lawv tau nqus dej tawm. No yog ib lub vaj nyob ze ntug Nab Khoom na. Tus txoov mlom saum no mas nws ntsia ntsoov hauv Nab Khoom na. Ntsia ntsoov hauv Nab Khoom rov mus rau sab Nplog, sab tim Nplog mas yog Vaj Xias Khuas. Ces no nrad cov teeb saum no los kuj yog ib tug ib tug me nyuam zaj na. Nqa uas, nqa rawv lub teeb pom kev. Ob tug zaj loj yog ob tug nyob puag nram ub nrad txog nrad mam thaij na. Yog ob tug zaj no mas loj tshaj uas, loj tshaj ob tug pem os. Tab sis kuv thaij tau tham mas xaj coj mus saib ntau kawg nkaus li thiab. Ob lub vaj no, lub tom no yog vaj Thaib os, ho lub ntawm no yog vaj Suav. Lawv kuj tuaj xaab ob lub vaj nyob ua ke rau ntawm no. Ces kuj muaj ib lub vaj Thaib nyob sab tom ntej no thiab. Ces lub vaj Suav no nruab nrab. Qhov no lawm nrad lawv yeej ua chaw du lug li no puag nram ub, puag sab roob tim ub nraum ub li os. Yuav mus tsis kawg vim tias deb dhau lawm thiab. Ko taw plab hlaub pib ncus thiab yuav mus tsis kawg nrad. Ob hnub no yog hnub peb tuaj ncig hnub kawg lawm na. Hnub kawg uas peb nyob Thaib teb lawm. Nyob rau ntawm Noom Khais no peb nyob tau peb hnub rau qhov no kuj muab ncig muaj ncig txaus ncig mus ncig los qhov qub chaw xwb thiab. Kuj tsis muaj chaw ncig qhov twg. Tsheb ces muab tso tseg tag rau tom Khej Me lawm ces tsis muaj tsheb lawm ces tsis mus deb lawm ces ncig tej no xwb. Ces hnub no yog hnub xu thaib na, hnub xu thaib uas thaij cov duab no. Lam caj no ces peb yuav nqes mus rau Koom Thej lawm na, ib me ntsis yav tsaus ntuj tsis tsawg no ces peb nqes mus Koom Thej lawm. Ces tag kis peb mus hmo no ib hmos kaj ntug rau Koom Thej ces tag kis ces peb kuj nce nyiaj hoom Koom Thej rov qab mus rau Fab Kis teb lawm na.